шаңналдарга төлептиг болган мөгелерни база белеткенип аарын база дыңнадып тур бис. Тиилелгеже чүткүл дээш Бадараа Пунцог, Тере-Хөлдүң мөгезин, чараш техника дээш, чараш хүреш дээш Чөөн-Хемчиктиң мөгези Монгуш Чаяанны база эң чараш девигни күүседип турар мөгевис дээш Самбуу Лопсанны база шаңналдарын алырынче белеткенип аарын база дыңнадып тур бис. Эжиктер ажык, оожум-топтуг үне бээрин база дыңнадып турар-дыр. Ийи талакы эжиктеривис ажык болуп турар. Чонувустуң кичээнгейинге база тренер башкыларга эртен база стенка хүрежи Шагааның команда аайы-биле 18 харга чедир команда бүрүзүнден бир мөге, үш шыырак мөге база бир хоочун мөге турар. Мөгелер болза кайы кожуунга төрүттүнген, чер-чурту дээш хүрежир кылдыр, шак мындыг кылдыр тургузуп турар болуп турар. Дараазында хүнде болза Шагааның тулган чемпиону дээш шыырак мөгелерниң аразынга болза улуг хүреш база Соңгузу хүн база болуп эртер-дир. Эртен болур программада болза хөл шыдыраа, ча адары, 9 шакта болза эгелей бээр болуп турар-дыр. Шагаа байырлалының болза бо оюннары. Оппа! Сүт-Хөл оглу мөге, Сүт-Хөл кызы чараш деп тур, бо-ла кожууннуң Ооржак Артыш, Сүт-Хөл.